Nod Llais y lle yw datblygu defnydd creadigol y Gymraeg oddi fewn I cymunedau. I ni'n ffodus iawn o gael cymuned really glos o staff fan hyn yn y Bwrdd Iechyd, a nifer ohonynt yn dysgu Cymraeg. Pan welais i'r cyfle I wneud cais am gyllid o fewn y cronfa yma, roedd e'n cyfle rhy dda I golli ar gyfer ein staff ni fan hyn. Nes I weithio gydag Elin ar datblygu'r cais a gweithio dros cyfnod o wythnosau yn ymchwilio pa fath o profiadau byddai'n staff ni yn dymuno cael, ac ar ôl casglu'r wybodaeth yna wedyn cyflwyno cais I Gyngor y Celfyddydau mwyn bod yn rhan o'r prosiect, a chydig wythnosau wedyn clywed i'n bod ni wedi llwyddo I ddenu nawdd mwyn I ni symud ymlaen a cynnig y prosiect i'n staff. Wedi bod yn lot o sport roi'r prosiect yma ar waith a gweld y syniad yn dod yn fyw. 1, 2, 3, a mae Dyma'r hadau yn annwyl I ni, rhaid beirdd a torion yn wogion o fri. A dechreuon ni yn odli ac yn rapio llafur pwllgwyngyll gyda'r bardd yn eirin Caradog, oedd yn lot o sport. Ac wedyn ni symudon ni mlaen I weithio gyda'r cartwnydd Siôn Thomas Owen. Oedd y dysgwyr nid yn unig yn dysgu crefft a sgil newydd, ond yn gallu defnyddio'u Cymraeg, defnyddio'r geirfa gyda nhw. A wedyn ni symudon ni mlaen yng nghwmni Anwen Calail, a oedd e'n hyfryd gweld y dysgwyr yma'n codi o'r cadeiriau, yn codi o'r ford, ac yn bod yn greadigol, yn defnyddio'u dychymyg ac yn defnyddio'r Gymraeg. Felly sesiwn nesaf a sesiwn eitha heriol oedd gyda Dan Lawrence, cynllunydd sain cyfansoddwr, ac yma oedd dim papur, oedd dim props, oedd dim byd I guddio, ond nhw'n gwneud sesiynau fel recordio lleisiau, recordio drama fach. Mae gyda ni sesiwn I ddod fydd yn cloi'r holl brosiect gyda Gemma Winosa yn peintio gwydr, a bydd hwnna'n rhywbeth hyfryd iddyn nhw i'r dysgwyr I gyd gadw ac I gofio am y Cornel Cymraeg. Ond ar hyn o bryd mae gyda ni sesiynau gyda Rhys Padar Jones ac mae pawb wrthi yn tynnu lluniau, yn really dysgu o'i sgiliau fe ac eto yn defnyddio'r holl eirfa yma, yr holl ymadroddion, mae popeth maen nhw wedi bod yn dysgu yn eu gwersi nhw a allai weid fi'n joio hwn cymaint â nhw. Mae hwnna'n ffain, okay? So, os nad ych chi'n gwneud bysedd, if you don't want to do fingers, mae mwy o mitt effect yn iawn hefyd. So nawr mae eisiau chi ddychmygu, you've got to imagine where these lines would go, ble bydden nhw'n mynd. Betsy Morgan dwi, rhaid I dysgu Gymraeg a mynediadau. Dwi'n Tal, dwi'n dysgu Cymraeg a mynediadau. Fiona Davies dwi, a dwi'n dysgu Cymraeg mynediadau. Heb os, maen nhw wedi elwan fawr o'r profiadau, achos beth sydd yn digwydd yn ystod y dosbarthiadau, mae'r dysgwyr yn canolbwyntio ar ramadeg, ar ynganu, ar y dreiglon gywir am 2 awr, ond yn y sesiynau yma, maen nhw'n dysgu sgil ond trwy gyfrwng yr iaith Gymraeg. Felly, maen nhw'n canolbwyntio mwy ar y sgil newydd a jyst digwydd bod yn siarad Cymraeg. A mae'n profi iddyn nhw bod nhw'n gallu defnyddio'r Gymraeg I gyfathrebu ar gyfer pwrpas arbennig. Today with Rhys Padden has been really, really enjoyable. Just hearing the Welsh in the background, doing the activities with him and really getting immersed in the language and the culture. Like what we've done today, that's been very useful. So anything creative, because that's a very clever way of getting you engaged to learn. It's difficult to interact in a new language, but if you're not thinking about it, then subconsciously you tend to just get on with it. It's been great fun. It just makes it easier to learn some of the things, putting Welsh into practice as well, really. My favourite session was with Anwen Carlisle, where we did a bit of acting. It was just nice to sort of move away from sitting at a desk and learning and to just have a bit of fun whilst learning Welsh. I just like the informal way of learning Welsh. Maen nhw'n profi o hunan bod nhw'n gallu cael pleser trwy'r Gymraeg. Mae gweld y prosiect yma'n datblygu a nawr yn dod I ben wedi wir bod yn wefreiddiol. Mae'r staff wir wedi twlu hunain mewn i'r cyfleoedd yma ac wrth weld I nawr dod I ddiwedd, mae e bach yn drist a dweud y gwir achos I ni'n gweld cymaint mae'r staff wedi elwa, maen nhw wedi tynnu at ei gilydd fel cymuned clos ac mae e wedi rhoi hyder ychwanegol iddyn nhw I ddefnyddio'r Cymraeg gyda cleifion.
Bye.